Tuizera yuko Yesu Kristo ari umuntu ijana kwijana, akongera kandi akaba Imana ijana kwijana. Donc Barnabe muri natire yiwe yari umusuma, arahari kugira ngo akuremurure ubwo buremere wikoreye bw'imitwaro. Baraba amaze kumva yuko hariho umuntu yabambwe canke yahanywe mu kibanza ciwiwe, vyaramurengeye. Yaganawe TV. Cyane kudukurikirana no gukurikirana ijambo Imana ivuga icishije mu bakozi b'Imana baca kuri no channel yacu, bakavuga ubukuru bw'Imana, bakavuga ivyizegwa aho muri hose mugafashwa. Imana yabwicubahiro cyane kubw'ivyo. No munsi kandi turashima ko Imana yasubiye kandi kuvyemera ko biba. Turaha icubahiro Imana yacu Yesu Kristo yadusubiye kandi kutugira ubuntu bw'ura kuri uyu munsi. Rero tutarandiriye cyane, nashaka dusenge kugira ngo twinjire mu ijambo. Ijambo no munsi ya Imana yaduhaye kugira ngo tuvugane. Nashaka yuko dusenga kugira ngo imitima yacu ize kwakira rino jambo. Imwe mu zacu zize kuba zugurutse kugira ngo rino jambo rishikire mu kibanza ciza. Rino jambo rize kurema ikintu gishasha muri twebwe. Rino jambo rize kutwungura, ridukura mu kibanza kimwe ridutora mu kindi. Imana yabwicubahiro cyane. Nashaka dusenge dushimira Imana ko yatugiriye buno buntu. Data, turagushima ko uri Imana nziza. Turagushima kibirengeye kizima kuri Imana igira neza. Turagushima ko uri Imana idahengeshanya ko twitwara kuko bukeye no ko bwije. Uno munsi kandi wasubiye kandi kutugirira ubuntu, wasubiye kandi guhura mu izina ryawe gera Kristo Yesu. Abwicubahiro ndagushima ko uri Imana nziza, uri Imana igira neza, uri Imana ihambaye. Ndakwingize kibirengeye kizima ngo ko wemeye ko bino bihe biba. Reka Mana nsenge ko umuntu wese aza kuba muri bino bihe, aza kumviriza rino jambo ahari hose mu izina rya Yesu Kristo. Uze kugura umutima wiwe, uze kumuganiriza. Mana, abatarakumenya Kristo Yesu bakumenye bice muri rino jambo. Abakumenye Kristo Yesu ubafashe kunguka. Mana, ubakura mu kibanza kimwe batora mu kindi, ubaduza amadimansiyo yo kukumenya mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kuri Imana ihambaye, urakoze kuri Imana igira neza. Amashimwe n'icubahiro ni ivyawe ubu nibihe bidashira. Amen. Amen, amen. Thank you Jesus. Turashima Imana ko yatugire kandi buno buntu. No munsi Imana yangiriye ubuntu kandi kugira ngo dusubire kandi tuvugane. Niyo video ya mbere dukoze muri 2025. Twarakoze ama video atandukanye kwa dukurikiranye. Muri 2024 hari ama video twagiye turakora tuvuga ku vyerekeye ubu Kristo. Tweko turavuga ama video menshi atandukanye avuga ku vyerekeye agakiza, ubu Kristo na Kristo Yesu umucunguzi wacu. Rero ari ibibazo byinshi byagiye birabazwa tukavyishura. Mu batabikurikiranye barashobora kuraba andi ma video ari ngaha nyine kuri channel, barashobora kuraba twaravuze ibintu byinshi ku vyerekeye ubu Kristo. Ayo ni ibibazo byinshi byabajijwe kandi vyarishuwe. Rero ndabinginze ngo imbere yuko tubandanya kugira ngo twishura ikindi kibazo, ko ari ikibazo twabajijwe tutaronse akaryo ko kucishura. Ariko uno munsi mbere ko tubandanya muri teme uno munsi Imana yaduhaye kugira ngo tuvugane, tubanze tukoreshe no opportunity mu kwishura ikibazo cabajijwe na mwene data Mingani Pierre, sinibuka izina ryiwiwe, ariko yarabajije ikibazo aravuga ati ngo ko muvuga ko Yesu Kristo ari Imana, eske igihe yasenga yariko asenga nde? Ngo nimba Yesu Kristo ari Imana kubera iki asenga? Eske Imana irashobora gusenga? Nico kibazo yabajije kandi ni kibazo ciza cyane. Imana yatugira ubuntu rero no munsi kugira ngo tucishure, kubera ko ni kibazo gifise abantu benshi, yaba ba Kristo yaba taraba Kristo. Ni abantu bibaza ico kibazo benshi cyane, kuko nivyumvikana ingene Imana ishobora gusenga, nivyumvikana ingene Imana ishobora gufata umwanya ari kwirasenga. Baca bibaza ngo none nimba Imana isenga ibiri kwisenga nde? Wow, ni kibazo kiryoshe.
nibyo dushaka kwishura. Hama inyishu y'ico kibazo iraza ivuga ati twebwe abakristo ubwacu twizera yuko Imana yihinduye umuntu kugira ngo ibane natwe ngaha ku isi. Donc Yesu Kristo rero kugira ngo utahure inyishu y'ikino kibazo bisaba ko utegera Yesu Kristo muri dimension y'ubumuntu niyo tumubona Yesu Kristo ariko arasenga, kuko kuri iyi si yigaragaje muri dimension zibiri, muri dimension y'ubumana no muri dimension y'ubumuntu. Rero muri dimension y'ubumuntu uraza kubona Yesu Kristo ariko arasenga. Muri dimension y'ubumuntu uraza kubona Yesu Kristo agiye kuraba Lazaro agasanga yafuye, ngo Yesu Kristo ngo ararira. Na kuntu na kumwe Imana yorira. Rero ajya Yesu Kristo kurira yariko aragaragaza ko ari umuntu. Muri dimension y'ubumuntu niho uza gusanga ngo Yesu Kristo ngo arasinziriye. Na kuntu na kumwe Imana ishobora gusinzira, ariko Yesu Kristo arasinziriye kubera ko yagaragaje presence yiwe mu madimension abiri y'ubumuntu hamwe n'ubumana. Nico gituma bisaba ko utahura neza Yesu Kristo icari. Nico gituma umukristo wese ahari ategerezwa kwizera Yesu Kristo nk'Imana ijana kwijana, akongera kandi akamwizera nk'umuntu ijana kwijana. Yesu Kristo yo nk'Imana ni gute? Ni yavuse ata rapport sexuel yabonetse hagati umugore n'umugabo, na data na papa wiwe afise. Avyawe n'umugore w'inkumi, umugore mu gifaransa ari vierge, atigeze ahura n'umugabo. Ni gitangaza gishobora gushoboka cyonyene ari uko ari Imana ibikoze. Hama kandi Yesu Kristo nk'Imana niwe muntu wenyine ashobora kumubona muri Bible ashobora kubabarira ivyaha umuntu. Nta muntu ashobora kubabarira ivyaha atari Imana yonyene. Rero Yesu Kristo yajua amahore yose y'ubumana n'amarore y'ubumuntu. Rero Yesu Kristo gusenga yari muri dimension y'ubumuntu ariko arasenga Imana mu bumana. Rero bisaba ko uba uri spirituel cyane kugira ngo gitahure. Nuba Yesu Kristo arashoboye kuba ari umuntu kandi akaba Imana. Ni Imana yacu, tuvuga yuko Imana yacu ishoboye vyose. Mu cyongereza ngo Almighty God, ni kuvuga ati ni Imana ishoboye vyose. Nimba wumva ko Imana yawe ari ibintu toshobora, menya ko iyo Imana yawe idashoboye vyose. Twebwe Imana yacu ishoboye vyose, irashoboye kuba umuntu, irashoboye kandi kuba Imana en même temps. Imana yabwicubahiro cyane. Nico gituma umukristo ahari ategereza kwikubita kugikiriza akavuga ati ukwizera kwacu kurakomeye. Imana yabwicubahiro cyane. Nibaza yuko ico kibazo gitorewe inyishu, nimba nawe udatahura inyishu turinga kugira ngo dutange umuco ku bibazo vyose. Mwashobora kubaza. Imana yabwicubahiro cyane. Tutarandiriye cyane, turafise teme uno munsi Imana yaduhaye kugira ngo tuvuganeko. Ni teme ivuga ngo Baraba. Teme iravuga Baraba. Baraba ni izina. Ni izina riri muri Bible. Ni izina abantu benshi bazi. Abantu benshi bamuzi Baraba nk'igisuma. Abantu benshi bamuzi Baraba nk'igisuma cyari mu ibohero imbere yuko Yesu Kristo afatwa canke ngo ahanwa. Do vyasabye yuko uyo Baraba ico gisuma Yesu Kristo ahanwa mu kibanza ciwe. Leo uno munsi turaza kumenya eske Baraba ninde, canke eske kubera iki Yesu Kristo yahanwe mu kibanza ca Baraba. Eske kubera iki Yesu Kristo ataca yarafise yarinze guhanwa, bahama umuntu yarafise icyaha yagirizwa akarekugwa. Turaza kuvyumva muri no teme yacu no munsi ivuga ngo Baraba. Imana yabwicubahiro cyane. Rero tuza kuyisanga mu gitabo cyanditswe na Matayo igice cya 27 guhera ku murongo wa 11 hose bavuga ku vyerekeye Baraba, ariko nashaka tuze gusoma guhera gusa kuri 22. Umurongo wa 22 bavuga ati ngo Matayo igice cya 27 umurongo wa 22 uravuga ngo Pilato arababaza ati none Yesu yitwa Kristo wenda mugire nte? Bose bati nabambwe. Umurongo wa 23 akavuga ati ngo arababaza ati kuki yakoze ikibiki, ariko barushiriza gusemerera cyane bati nabambwe. Maze Pilato abonye ko arushwa n'ubusa ariko
barushirije kuvyura umugumuko yabira amazi akayabira imbere y'ishengero ati jewe ndacuna kubw'amaraso y'umugororosi ni vyanyu. Abantu bose baramwishura bati amaraso yiwe araba ari twebwe akora n'abana bacu, maze abarekurira Baraba, ariko Yesu aramutonagura amutanga ngo abambwe. Imana yabwicubaro cyane. Bon, turashima cyane Imana kubwa bino bihe. Ndashima cyane Yesu Kristo kubw'ino opportunity yatugiriye kugira ngo dusubire kandi duhure. Rero ino teme yacu ya Baraba iravuga ngo eske kubera iki Baraba? Baraba ni iki kwanza? Nashaka kwa tubaze kwa dutahure iryo zina Baraba, kuko muri ino nkuru avugamwo Baraba hamwe na Yesu hamwe n'ibindi bintu. Ariko no munsi nashaka tuze gushingira cyane ku bantu babiri, Yesu Kristo hamwe na Baraba. Baraba ubwaryo iryo zina ni izina riri mu Kiaramayike. Izina riri mu Kiaramayike risigura ngo umwana wa data. Kubera rivuga ngo bar aba. Aba bisigura data. Ama bar ni umwana w'umuhungu. Donc umwana w'umuhungu wa data. Niryo zina Baraba nico risigura. Rero wisunze amakomantere biblique avuga yuko uno Baraba yitwaga Yesu Baraba. Donc yitwa Jésus Barnabé. Donc muri no nkuru avugamwo aba Jésus babiri. Ariyo Jésus Christ akabaho na Jésus Barnabé. Nico gituma Pilato kuri no murongo wa 22 avuga ati ngo Pilato arababaza ati none Yesu yitwa Kristo. Donc ariyo Yesu yitwa Kristo, akabamo nundi Yesu yitwa Baraba. Yashaka kubatandukaniza ati none konfise ba Yesu babiri. Uyu Yesu yitwa Kristo namugirene. Ama abantu bavuga ati uyo Yesu nabambwe, ama uyo wundi Yesu yitwa Barnabe mumurekure niwe dushaka. Kubera iki Barnabe yari mu ibohero? Barnabe hari yabaye imyigaragambyo. Iyo myigaragambyo yari y'Abanyesirayeli bashaka kwikurako Abaroma. Hama muri iyo myigaragambyo Barnabe arica umusirikare w'Umuroma. Amwishe muri iyo myigaragambyo niyo bace bamufata baramutwara mu ibohero. Ndakunda kumva abakozi b'Imana benshi bavuga ngo Barnabe yari umwicanyi, Barnabe yari oya, Barnabe muri kamere yiwe nabwo yari umwicanyi. Ariko kuri uwo munsi muri myigaragambyo niyo yishe. Sinzi histoire yiwe abantu aho bayikura, ariko concernant les commentaires bibliques iravuga neza ko muri iyo myigaragambyo niyo yiciye umuntu. Hama bace baramufata yagirizwa icyaha cyo kwicwa. Bamushize mu ibohero. Abantu rero bafata Yesu bamuziza ubusa atacana kimwe yagirizwa. Nico gituma bamutwaye kwa Pilato. Pilato aramubaza ibibazo byinshi Yesu kugira ngo Yesu ashobore kwidefanda. Ariko Yesu Kristo nabwo yashoboye kwidefanda mu bikibazo na kimwe bamubajije. Mu bibazo byose bamubajije ikintu yishuye gusa igihe bamubaza ngo bavuga ngo urumwana bati ngo urabivuze. Ibindi byose bamubwira byo bamwagiriza nta na kimwe abivuga kubera ko yarazi yuko ari ibintu by'ububeshi kandi vyategerezwa kuba kugira ngo abambwe. Kuko icamuzanye Yesu Kristo yaje kugira ngo turonke ubugingo, ngo kandi tuburonke busaguza. Ijambo ry'Imana ryo tuvuga ngo igisuma ngo nikizanwa n'ikindi, ngo atari ukwiba ukwica mu n'ugutikiza, ngo ariko ngo we donc Yesu Kristo yaje kugira ngo zironke ubugingo kandi ziburonke busaguza. Rero presence ya Yesu Kristo yaje kugira ngo abayi bafise ico bagirizwa bakure ko ivyo bagirizwa abe ariwe avyagirizwa, hama ahanwe mu kibanza cy'abo bantu bafise ivyo bagirizwa. Imana yabwicubahiro cyane. Rero Barnabe niwe muntu wenyene muri no nkuru abantu nibatatawura impamvu yorekugwa, kubera ko Barnabe ugiye kuraba muri histoire yiwe yarigeze kwiba ariko ntiyigeze kwica, uretse uwo munsi yishe muri yo myigaragambyo. Donc Barnabe muri natire yiwe yari umusuma yarashobora kuza
akiba. Ugiye kuraba muri Jean 18:48 baravuga ingene Barnabe yiba, kandi Barnabe yarigeze kwica. Ugiye kuraba muri Marke 15:7 niyo babivuga ingene Barnabe yishe uwo muntu. Rero arafise ivyo Barnabe yari yagirizwa, yarafise ibintu vyategerezwa kumufata akagenda mu ibohero akagumayo, ku buryo n'igihano cyo kwicwa, igihano cy'urufu yaragikwiriye ko yobambwa ku musaraba hama agafa. Ariko kugira ngo Barnabe arekugwe vyasaba yuko haboneka uyundi muntu atakintu na kimwe yagirizwa. Imana bw'icubahiro. Rero nta kuntu na kumwe bari gufata umuntu ataco yagirizwa ngo bikunde. Nico gituma abantu bace bafata Yesu, kubera ko Yesu ibijambo ry'Imana bati ngo yageragejwe uburyo bwose, ariko ngo nta cyaha na kimwe yigeze akora. Donc yarageragejwe mu busuma ntiyiba, yageragezwa mu bwicanyi ntiyigeze yica, ageragezwa mu bubeshi ntiyigeze abesha, ageragezwa mu buryo bwose. Biblia tubati ngo yageragejwe uburyo bwose, ngo nta cyaha na kimwe yigeze akora. Donc muri no situation hari yakenewe umuntu atakintu na kimwe yagirizwa. Uwo muntu nawe ni Yesu Kristo wenyine yashoboye kuboneka. Nico gituma kuri no murongo wa 24 muri Matthieu 27 Pilato yababwiye ati ngo arakaravye ngo arakaravye ngo nyine ngo ugo rubanza rwa Yesu ararukaravye rwikuyeko. Hama abantu bacha bati ngo amaraso y'uwo mugororosi ngo aze abazwe twebwe hamwe n'abana bacu. Imana yabwicubaro cyane. Ndakunda cyane ino revelation yabaye muri ino nkuru. Abantu bonyene baratura ati ngo amaraso y'uwo muntu, donc amaraso ya Kristo aze abazwe twebwe hamwe n'abana bacu. Kuko icamuzanye Yesu ni kugira ngo amaraso azosesa aducungure twebwe n'abazodukomoka ko bose. Donc ababayeho kera bacungurwa n'amaraso ya Yesu, twebwe duhari ubu ducungurwa n'amaraso ya Yesu, n'abazokurikira bose bazocungurwa n'amaraso ya Yesu Kristo. Dino yishurirwa aba bantu bavuze bari bibaza ko ari ibintu bivugiye gusa, ariko nibaza yuko ari Saint Esprit yashase kuvuga ati ano maraso y'uwo mucunguzi ategerezwa kuba ari amaraso azobazwa twebwe n'abazodukomoka ko bose. Imana yabwicubaro cyane. Rero nico kubera ko amaraso ya Barnabe naco yari kuba maze kuri abo bantu. Nico gituma bo bavuga ati ngo amaraso y'uwo mugorosi azabazwe twebwe, kubera ko nico gikorwa cari camuzanye Yesu Kristo. Imana yabwicubaro. Barnabe rero yari mu ibohero yiteze yuko bazomwica, kubera ko yari afise ibintu mwagiriza deja, yari amaze kwica umuntu, yari umusuma. Hama gafra tu azabona baraje kumubwira ati wewe no munsi uraza gutaha. Nabwo wenyene ubwiwe bamwayo makuru yuko aza gutaha navyo yatahuwe, kubera ko aravye mu buzima bwiwe yiwe yarabona yuko ari muri situation akwije ibisabwa byose kugira ngo igihano cyo gufa kimufate. Ariko azabona haraje undi muntu aramubwira ati no munsi urataha. Pilato yabajije abantu ati none hagati ya Yesu Kristo hamwe na Baraba ngirene? Abantu bavuga ati turekurire Baraba hama uyo Yesu Kristo abambwe, kubera ko vyasaba yuko aba umuntu umwe arekugwa, kubera ko muri iyo minsi mikuru vyasaba yuko umwami arekura umuntu umwe ku bw'abantu bose. Icatangaje nuko basavye umuntu afise ivyo yagirizwa ako gusaba umuntu adafise ico yagirizwa. Rero Barnabe ari mu ibohero yaje kubona baza kumubwira ngo uno munsi urataha. Ibaze nk'abantu bari mu ibohero azi neza yuko ebana bazomwica, azi neza yuko bigende bigaruke, arindire gusa umunsi ko ushika bamubambe ku musaraba, agaca yumva ngo uno munsi urataha. Nigeze aronka umwanya wo kugenda gusamba ngo asabe ikigongwe, nigeze aronka umwanya wo kugenda kuburana, nta muavuka yari afise uvuye ngo arakurikirana urubanza rwiwiwe kugira ngo amuzanire amakuru ko yatsinze. Aca yumva gusa bamubwira ati ngo uno munsi urataha. Nibaza yuko nubwo bitanditse muri Bible, nibaza yuko wene Baraba atabitahuye situation atayitahuye, yaciye atangura kwiyumvira ati none bigenze gute ko mundekuye?
baca baramubwira ati wewe uno munsi hariyo umuntu aza kuguhanwa mu kibanza ciwawe. Imana yabwicubaro cyane. Nico gituma muri no nkuru tuza gusanga ubuzima bwacu twebwe nk'abakristo tuza kubaho ubuzima nk'ubwa Baraba. Abakristo turi abantu twakoze ibintu bitabereye Imana. Twari tubayeho ubuzima budahesha Imana icubahiro. Twari tubayeho ubuzima bwo kutamenya Imana. Ariko Kristo aca araza muri ubwo buzima bwacu nyine twabaho. Twari dukwiriye kubera Bibiliya tubwira ati ngo ingero y'icyaha ngo ni urupfu. Donc twarakoze ibyaha, twarakoze ibigabitanyo, twarakoze ibicumuro. Donc twari turindiriye igihano cy'urupfu. Ariko Kristo aca araza kugira ngo ahanwe mu kibanza ciwacu. Nkuko tubibona nga muri inkuru ya Baraba, Yesu yaje kuri Baraba. Baraba yarafise urubanza rwo kumubamba ku musaraba. Ariko Yesu Kristo acaraza ngo abe ariwe abambwa mu kibanza ca Baraba. Yesu Kristo yarafise droit yo kwidefanda imbere ya Pilato, kandi Pilato akamurekura. Kubera ko Pilato wenyine avuga ati nta cyaha mbona kuri uno muntu, none ndabigenze gute. Ariko Yesu kubera ko yarazi yuko ategerezwa gufa ku bwacu, ategerezwa gufa kugira ngo amaraso yiwe atubazwe twebwe, kugira ngo amaraso yiwe adukure ko igihano cy'urupfu. Vyategerezwa kuba ivyo vyose. Nico gituma Yesu Kristo atigeze avuga ikintu na kimwe imbere ya Pilato uretse kwemera ko ari umwami. Nico gituma umukristo ahari hose ategerezwa kwemera ko Yesu Kristo ari umwami, ko Yesu Kristo ari Imana. Kuko mu imbere ya Pilato nta bindi bintu yavuze atari kwemera ati urabivuze je ko ndi umwami. Rero no munsi Baraba atwigisha iki nk'abakristo? Baraba ico atwigisha yuko twebwe atana kimwe twari dushoboye. Kubera ko Baraba muri situation yari arimo mu ibohero, ntabwo yari afise ikintu na kimwe yari gukora kugira ngo ave mu ibohero. Baraba muri situation yari arimo mu ibohero, nta muavoka canke umushinjacyaha yari afise kugira ngo amuvugire, ngo agende amuvugire ngo kugira ngo amurekure. Oya, ntabwo yari afise na autorisation yo gushika imbere y'umwami ngo amubwire ati mbabarira. Oya, ariko Yesu Kristo yaciyaza nk'umuntu atarakimwe yakoze kugira ngo Baraba ujya mu nari mu ibohero arekugwe, afungugwe. Nico gituma uno munsi mu buzima tubayemo ushobora kwisanga twari tubayeho ubuzima bwaho atakintu na kimwe twari dufise tworengukana imbere y'Imana kugira ngo itubabarire. Kuko deja nta muntu ashobora kwegera Imana ari umunyavyaha. Nta munyavyaha ashobora kwegera Imana, nibikunda. Ariko vyasaba yuko Kristo aza. Abantu twari muri situation yaho no kumenya yuko twacumuye bitari gukunda, no kumenya yuko turi mu vyaha bitari gukunda. Ariko Yesu Kristo yaciye aravuga ati ngo ndagiye guhanwa mu kibanza cy'aba bantu kugira ngo abazonyizera bamenye. Imana yabwicubaro cyane. Bamenye, hama bamaze kumenya, bamenye yuko Imana ibakunda, bamenye yuko Imana ishobora kubatabara, bamenye yuko Imana ishobora kubagirira neza, bamenye yuko Imana ishobora kubabohora mu bohero babona ko batokwikuramo, mu masituasiyo yose babona yuko batokwikuramo. Yesu Kristo icamuzanye kwari kugira ngo twebwe ivyo tudashobora abishobore mu kibanza cyacu, kugira ngo twebwe ivyo tudashobora tubishobore ku bwa Kristo. Niyo mpamvu Paulo avuga ati ngo nco gituma mu Imana tubwira ngo kera ngo nta bantu twari turimo, ngo ariko ngo donc kera naco twari turico. Niyo mpamvu Kristo yaje ahantu atana kimwe twari turico kugira ngo tube abantu bagaciro, kwe ngo tube abantu bakamaro mu maso y'Imana. Imana yabwicubaro cyane. Baraba yari umuntu atarabereye no kurenguka imbere y'abantu, kubera ko umaze gukomita icyaha cyo kwica nabwo wogenda mu bantu, umaze kuboneka kuri umunyavyaha cyangwa umaze kuboneka kuri umwicanyi. Ariko Yesu Kristo amaze kubambwa vyarahinduye ubuzima bwa Baraba.
ndakunda cyane l'histoire les commentaires bibliques riravuga ati ngo baraba amaze kumva yuko hariho umuntu yabambwe canke yahanywe mu kibanza ciwiwe vyaramurengeye. Baraba vyaramurengeye aravuga ati ndashaka kumenya uwo muntu yemeye kubambwa, ndashaka kumenya uwo muntu yemeye kwiremeka imitwaro yiwanje, kubera ko baraba ari mu ibohero yumvira ingene agomba kubitwe, yumvira ingene agomba bambwe ku musaraba, akabona ati ibintu navyo nzoshobora, ariko azayumva ngo hari umuntu yaje, uwo muntu ngo yaje ngo aremera kubambwa kugira ngo baraba bamurekure. Baramurekura, bamumaze kumurekura aragira amadocumentaire akora ararondeza agira ama recherche amenye uwo muntu ninde. Agiye kugira ama recherche yiwiwe aza kumva ngo uwo muntu yemeye kubambwa, uwo muntu babambye amawe n'akarekugwa ni umuntu atacana kimwe yagirizwa, ngo ni umuntu bahoye kuyita Imana, ngo ni umuntu bamuhoye kubera ko avuga ko hari umwami w'abami, ngo ni umuntu bamuhoye kubera ko atishura ibibazo yari ko arabazo. Baravuga ati eske ibino bintu bamuhora kumenga ni ibintu bidafadisi ku buryo umuntu bamwica. Baravuga ati ndashaka kumenya impamvu no muntu yafuye, ndashaka kumenya impamvu no muntu yemeye kwitanga. Amaze kubikurikirana aza gusanga ngo ni Imana y'igicubahiro cyane. Baraba Yesu Kristo, amaze kumenya Yesu Kristo uwari, yaciye atanga ubuzima bwiwe. Aravuga ati ndakeneye kumenya ikintu nokora kugira ngo uno muntu ndamwishure basi ndamwiture, kubera ko yankuye ko igihano cy'urufu, yankuye ko igihano cyo kumusaraba, icyo ntari gushobora jewe we ni yaracikoreye. Ati ndashaka kumenya ikintu nokora. Baramubwira ati ngo urashobora gufata ubuzima bwawe ukabumuha ukamwizera. Avuga ati ngo ibisabwa vyose kugira ngo ndamwizere nashobora kubikora, ibisabwa byose kugira ngo mbe uwo muntu ndamukurikire ndashobora kubikora, kubera ko yarankuye ko igihano cy'urufu, yarankuye ko ivyaha vyanyagiriza kugira ngo nzohano igihano cy'urufu, yaragerageje kubinkura ko wene aremera guhanwa mu kibanza canje. Ati umuntu ashaka kumumenya, umuntu ashaka kumukurikira. Baramukubwira ati rero ati ushaka kumwizera ngo urashobora kuba kumukurikira ukavuga ati ngo wakire Yesu nk'uwami mu buzima bwawe kugira ngo umukurikire. Baraba maze kumukurikira iri histoire yarahindutse. Baravuga ngo baraba ngo yarabaye umukozi w'Imana, yarakurikiye Yesu ku buryo ngo yashinze n'ama eglise. Imana y'igicubahiro cyane. Ngo baraba yarakuze mu kumenya Kristo kubera ko yemeye gufa mu kibanza ciwe. Uno musi nashaka rero tuyishire mu kibanza ca Baraba. Eske ko Yesu Kristo yemeye gufa mu kibanza cacu, twebwe nk'aba Kristo canke abamumenye canke nk'abari ku isi, ko Yesu Kristo niyaje ku bw'aba Kristo, ariko tuba aba Kristo kubera ko twamwizeye. Yesu yaje ku bw'isi yose. Niyo mpamvu muri Jean 3 bavuga ati ngo kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi ngo gwatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Ni urukundo Imana yakunze abari mu isi bose, ngo kugira ngo uzomwizera wese ntaze aferuwe. Donc ariho ikintu kirindiriye abantu batizeye uwo mwana, no gufa rubi, ariko abamwizeye ngo bazohabwa ubugingo budashira. Imana y'igicubahiro cyane. Ngo bamwizeye uwo mwami, abamwizeye uwo Kristo bazohabwa ubugingo budashira. Niko no muri abarabo bibona. Amaze kumwizera vyarahinduye ubuzima bwiwe, amaze kumwizera vyaramushikanye ku yindi dimension, amaze kumwizera vyarahinduye reputation yiwe. Aho bamubona nk'iyisuma vyarahinduye vyaramuhinduye acika umukozi w'Imana. Aho bamubona nk'umwicanyi vyaramuhinduriye amateka acika umukozi w'Imana. Uno munsi nagumana gutangariza ati naco bitwaye ivyo ubona ko vyakuboshe, naco bitwaye ivyo ubona ko bikunanira, naco bitwaye ivyo ubona ko bikuremereye. Uno munsi nagumana kubwira ati uwemeye gufa no kubambwa ataco azira, ntiyafuye ku bwa Baraba gusa, ariko yafuye ku bwa twese, yafuye ku bwanje, yafuye ku bw'iwawe. Nta wundi muntu ashobora kugucungura atari Kristo Yesu. Nta kindi kintu gishobora kugukura ku igihano cy'urufu atari amaraso ya Yesu.
nashaka ngo wumve ko ari washobora kuguhindurira ubuzima. Nashaka wumve ko ari washobora kukuremurura. Niyo yavuga ati ngo nimuze ngo abarushi n'abaremerewe. Sinzi ibintu bikuremereye kuri uwo mwanya. Baraba yararemerewe n'ibibazo byinshi byo kunabwira afe. Sinzi nawe ibyo ufise bikuremereye. Ariko arahari, ariteguye. Ngo nimuze abarushi n'abaremerewe, ngo ndabaruhure. Arahari akuruhure. Arahari kugira ngo akubohore. Arahari kugira ngo akuremurure ubwo buremere wikoreye bw'imitwaro. Abantu benshi bakunda kuvuga ngo ndarindiriye ngo nzombaze mebe ibino na bino amanzoce nkizwa. Oya, Yesu Kristo nashaka ko uza udafise ico wikoreye, ikikuremereye. Ashaka wewe uze ufise ivyo nyene ubona ko bikunanira. Ivyo nyene ubona ko bikuremereye, bizane kuri Yesu Kristo. Yabati ngo nimuze abarusha n'abaremerewe, ngo ndabaremurure. Arashaka ko uza n'ivyo nyene. Arashaka ko uza n'ivyo bintu bikubuza amahoro. Arashaka yuko uza n'ivyo bintu ubona ko ari icyaha bikubuza amahoro, bikwereka yuko udakwiriye kwitwa umwana w'Imana. Arashaka yuko umwegera n'ivyo nyene, kuko nta kimwe wowe ushobora, ariko we nashoboye vyose. Ndakunda cyane Paulo bati ngo shoboza vyose na Kristo aminkomezi. Donc nta kintu na kimwe Paulo yarashoboye, ariko kuba afise Kristo atuma Kristo amushoboza vyose. Twebwe gacu navyo dushoboye, ariko Kristo ashoboye vyose. Nushobora kwiremurura ivyo bintu ubona ko bikuremereye, ariko naguma nagutangarize yuko ushoboye kukuremurura wenyene ni Kristo Yesu. Ushoboye kukuremurura ivyo kuremereye no munsi ni Kristo Yesu. Niwe yakuye Baraba mu ibohero. Kwa ko Pilato nabwo yari kuvuga ati Baraba muri kure. Abantu nabwo bari kuvuga ngo Baraba muri kure, ariko vyasaba yuko abone ku yundi muntu aza guhanwa mu kibanza ca Baraba. Nawe rero yaremeye gufa ku bwawe. Yesu Kristo afuye ku bw'isi yose, ntiyafuye ku bw'abamwizera. Kuko twese twamwizeye kubera ko yafuye ku bwacu. Nituba abakristo kubera ko Yesu Kristo yafuye ku bwacu, ariko tuba abakristo kubera ko twemeye kwizera yuko Kristo yafuye ku bwacu. Nyuma batakindi kintu kidukiza atari ukwizera. N'umunsi nashaka ndagwamagarire kwizera. Nashaka ndagwamagarire wizere uwo muntu, wizere iyo Mana, umwizere uwo Kristo Yesu, umwizere uwo muntu yemeye kwitanga. Nimba utaramuha ubuzima bwawe ubu muno munsi, nimba utaramuha ubuzima bwawe ubu murimo warabumuhaye ukabona ko ari ibintu bikuremereye bikikunanira, usenge ubimwereke, umubwire ati waravuze ngo tuze abarusha n'abaremerewe, ariko ndacafise ibintu bindemereye, ubimwereke. Yesu amaze kwemera gufa ku bwa Baraba niyagumiye ngo agenda mu ibohero ngo no munsi ejo ngo bamuhamagara kumusambisha. Oya, yavuye mu ibohero burundu. Niyo mpamvu yo Kristo yemeye guhanwa ku bwawe, wemeye kumwakira ukamwizera ukamushyira mu mutima wawe, nta bintu by'akazuyaza. Aragucungura wese ukarokoka wese, ukava mu bintu vyose, akaguhindura ikindi kirema gishasha. Niyo mpamvu bivuga ngo ivya kera vyose biba bifuye, ngo ubaye icari mu gishasha. Iwe wenyene Kristo Yesu. Mana yabwicubahiro cyane. Nashaka ngo dusenge. Nashaka ngo dusenge aho uri. Aho uri wumve ko wo kwizera. Nimba wumva uri tayari kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe, turashobora kugufasha kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu buzima bwawe. Washobora kumwizera, ugasubiramo n'amajambo ukavuga ngo mwami Yesu, ndakwakiriye ngo mbere umwami n'umukiza mu buzima bwanje. Mwami Yesu, ndakwizeye ngo unyobore. Jewe ntavyo nshoboye, ariko ndizera neza ko ushoboye vyose. Ndakwinginze nkuko wakuye Baraba mu ibohero, nkuko wemeye guhanwa ku bwa Baraba, nkuko wemeye gufa ku bw'isi yose, nanje ndimo mu bafiriye. Ndakwinginze unshoboze guheba ivyananiye. Ndakwinginze unshoboze kugukurikira. Ndakwinginze unshoboze
kuba uwo wewe wifuza. Ndakwinginze unshoboze kuba umwana wawe. Urakoze kuri Imana. Urakoze kugira neza. Imizina rya Yesu Kristo dusabye twizeye. Amen. Mana bicubayo cyane. Nashaka turangire dusenga. Dushimira Imana ko twumvise rino jambo. Rino jambo nimba ari cyo byakoze mu mutima wawe, wumve ko usenga. Nimba ari ahantu wumva ko unaniwe, usengane natwebwe. Nimba ari ahantu ubona ko wasubiye inyuma, usengane natwebwe. Nimba ari ahantu wumva ko ushaka ko Kristo agufasha, usengane natwebwe. Nta kintu na kimwe Yesu Kristo ananirwa, na kimwe adashoboye. Data turagushima, turagukengurukira, uri Imana nziza, ugira neza Papa. Ndagushima kubwa rino jambo Kristo Yesu. Jambo ryo tubwira neza ngo inyuma y'ijambo ryawe ngo amakurikira ibitangaza n'utwumiza ngo twabibonye. Ndagushima ko utabaye imitima y'abantu benshi bice muri rino jambo. Ndakweretse no mwene data ariko arasengana natwe. Reka kibirengeye kizima urabe ibimuremereye. Abaremerewe n'ivyaha, abaremerewe n'imitwaro itandukanye, abaremerewe n'ibicumuro, abaremerewe n'ibigabitano. Kibirengeye kizima Kristo Yesu. Ubashoboze Mana, waremurure mu izina rya Yesu. Ugaragare mu buzima bwabo, ugaragare Mana mu bintu byose bisa nk'imisozi imbere yawe. Ndatura ngo amaraso yawe aganze muri bo, aganze mu miryango yacu, aganze mu gihugu cyacu, aganze mu kwisi yose. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kuri Imana yumva kandi ikishura. Amashimwe n'icyubahiro bikugaruke ko mu izina rya Yesu Kristo dusabye twizeye. Amen. Mukurondera ineza ya benshi, ikitanga itiziganishe. Mukurondera ineza ya benshi, hamwe nayaga nawe TV.